Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareermata eqqartuineq ingerlateqqissaarput, tassa imminut toquttarneq sammivarput. Eqqartuinerput isiginnaartut ilaannut sakkortusinnaammat erseqqissaatigeqqissavarput. Unikaallangilaata eqqartorparput inuiaqatigiit qanoq iliorsinnaanersugut sammisarlu pulaffigilluassagutsigu nammineerluni taamatut misigigaanni sunut tamanut tunniutiinnartutut iluaqutissat suusinnaappat? Iluaqutissat pingaarutaartorujussuuvoq immitsinnut oqarfiginissarput saaffiginnissinnaanissaq, kisianni aamma arlaat malugisinnaagutsigu akornatsinniittoq immaqa kisimiinnerulersimasoq, pissusaa allanngortoq, nerrikillisoq, namminiujunnaartoq aamma saaffigisinnaassagipput aperalugu qanoq ippippit. Ila Niviaq oqarneratut immitsinnut akisussaaqatigiippugut. Meeraapput, meeraqataappat, kammalaataappat, kisianni pingaarnertut inersimasut imminnut saaffiginneqatigiissinnaaneq, imaat akaaqqatigiissumik oqaloqatigiissinnaaneq, paaseqatigiinniarsinnaaneq. Tassa arnaat oqaatigisaa taanna attaveqatigiinneq pingaarutaartorujussuuvoq taanna. Allanngortoqarsimappat saaffigiguk, aperiguk qanoq ippit, imaluunniit aamma nammineq oqarsinnaaneq. Kisianni pingaarnertut ilaatigut ila matoqqarujussuartilluni qeqeqqatilluni timi nammineq saaffiginninnissaq ajornartorujussuanngorsinnaasarpoq, eqqarsaatillu piviusorpalaartorujussuanngorsinnaasarlutik. Taamaattumik ilaatigut avataaninngaanniit orninneqalaarnissaq pingaaruteqalersinnaasarami. Tassuunartaatigut sapiinnerulaarnissarput. Una ajorpasippoq qanormita ippa taava sapiissuseqarluta saaffiginnissinnaanissaq taanna. Aqissiaq, tassa illit pikkorissaasarputit. Pikkorissaagaangavit suut pingaarnertut saqqummiuttarpigit? Siammasipput inuttut suut iluaqutigineqarsinnaanersut, aamma sulinermi suut iluaqutigineqarsinnaanersut siullertut sammisarpakka. Soorlu ilaatigut inuttut nammineq uanga suut iluaqutigisinnaavakka. Soorlu erleqissiteqarima imaluunniit tujormigima, iliuutsinik, tassa metodinik sunik ikiorteqarsinnaavunga, imminut ikiorsinnaavunga, soorlu uku assersuutigalugu oqaasinnguineq, soorluli uanga nassuiaasarnini soorlu pullartaq pullakkaluttuinnartoq, oqaaseqanngikkaangatta, nassuiaanngikkaangatta, aamma oqaloqateqarpallaarunnaaraangatta soorlu pullartaq pullakkaluttuinnartartoq. Suna tamarmi erleqinarsilluni, stressernarсilluni, naammaginarunnaarluni. Taava oqaasinnguinerit taavalu oqaloqateqarneq soorlu pullariarteqqittartoq soorlu toqqilluni aamma eqqissiarteqqilluni soorlu una personlig kriseberedskab inuttut imminut ikiorsinnaaneq sugima, soorlu ullut ilaaneqartaratta innangaanarusukkaluarluta, matsisimaanarusukkaluarluta, makikkusukkaluarnata, eqqarsaatit misigissutsillu. Tassami tusaanissaanut periarfissaqarpoq kisianni tusaavallaarlugit aamma iliuuseqarsinnaanerput praksissinut, tassami ulluinnarni pisunut iliuuseqarsinnaanerput millisarami. Taava taamaattumik qanittut iliuuseqarfigisinnaavakka tassa tacklerlugit soorlu innangaanarnerminngaanniit uffarlungalu, kiitigissarlungalu, nerilluarlungalu mamarisannik, nipilersuut appillugu, silaannarissarlunga, misigissutsit qanoq tassani pitsaanerutiginersut takusinnaasarakku uanga. Taamaattumik inuusuttunut, inunnut allanut ateqqusarpara aamma iliuuseqaqqusisarpunga ulluinnarni naammassisassakka naammassissavakka praksis. Imermik imerluassuunga, nerilluassuunga, ineqatinnut attaveqassuunga, atuarsimagimma atuassuunga, sulissuunga, iliuuseqassuunga. Tassa praksiskimik utertarnissaq taanna uanga ilaanni pikkorissaanni ilannguttarpara inuit imminut ikiorsinnaanissaq anguniarlugu. Aamma paqumigissanngikkaat, aamma ersigissanngikkaat imminut toquttarneq arlaatigut iliuuseqarusukkunik, apererusukkunik, imaluunniit eqqartorusukkunikku ersinasi oqaasinnguuniaritsi. Oqaasii sunaluunniit pullartamik pullakilliallatsitsisarpoq. Taamaattumik ersigissanngilarsi, tunuarsimaasanngilasi, imminoriarnermik kinguneqarnavianngilaq. Taamaattumik eqqartortariaqarparput oqaassuulluunniit ateraluarlugit. Soorunami nipangersimagutta ulorianarnerulissaaq. Oqallittariaqarpugut aamma oqaasinnguusariaqarpugut qanoq misiginerluta imaluunniit uanni sunaava. So, imminut toquttarneq uanni sunaava, annaasaqarnermut kingorna uanni sunaava, eqqarsaateqartarnera uanni sunaava. Soorlu paasillugu kisimiinnani aamma tusarnaarusuttoqartoq aamma maluginiaraanga, isigigaanga, takuvaanga, tiguvaanga, ikiorpaanga, misigissutsinik allannguerujorujussuartarpoq. Taamaattumik paqumiginagit ersiginagit aallartittariaqarpugut arlaanni. Oqaassunaluunniit ilai kamallutik aallartittarput. Oqaatsit sakkortuut atorlugit aallartittarput. Taamaattumik kusanartariaqanngilaq aamma oqaaseqatigiit kusanartariaqanngillat. Oqaaserluunniit ataaseq anisiinarneraluunniit qamani eqqissiallaataasinnaavoq. Tassa oqaloqatigiinnitsinni imatut paasinarsivoq, misigissusinik imaluunniit oqaasinnguisinnaaneq uani imminut ikiornissamut pingaaruteqarluinnarpoq. Taava tassa imaappoq kinguaariit tullii tassa meeqqagut, ilaquttagut ilinniartilluassavagut taava oqaasinnguisinnaanissaanut. Taanna immaqa aqqutaasinnaavoq. Soorunami oqaasinnguit Aqissiaq oqarneratut ila pingaaruteqartukuluuvoq, ingammik uagut inersimasuusugut meerartatsinnut oqaasinnguisinnaanissarput soorlu aqqutissiuullugit, qanorluunniit ernera mikitigigaluarpat oqaatigilaarlugu ia kamapputit paasisinnaavakkit, ila oqaasinngortillugu, aliasupputit, anniarputit, ila nuannaarputit, pilluarputit, eqqissiviipputit, ila misigissutsit taakku oqaasinngortilluarnissaat. Kisianni aamma eqqaamasassaavoq meeqqat tamarmik tamarmik, inuusuttut tamarmik tamarmik, ingammik inuusuttuugaangamik, oqaasinnguisinnaasarnissaat killeqarsinnaasarmat. Aamma taanna inissaqartinneqartariaqarpoq. Allatigullu immaqa aaqqinniartariaqarluni. Taava tassani pingaaruteqartukuluuvoq ila assersuutigalugu, aamma qanoruna paasisama ilagivaat inuusuttut toqumut paasinnittaasaat allaasukuluummat inersimasuninngaanniit. Tassa imaappoq toqu immaqa aaqqiissutitut isigisinnaasarpaat paasilluarpallaarnagu imminut toquttareerinik uteqqissinnaanatik, tassami toqu allatut isumaqartarpoq. Taavalu inuusuttuunerminni hormoninik ulikkaarnerminni, tassa testosteroni ila inuusuttunngoriartornermi puparnerminni. Taakkua misigissutsinik aamma sakkortusaaffigisaramik. Misigissutsit sakkortuukuluutillugit oqaasinnguinissaq soorunalimi pingaaruteqarpoq, kisianni pingaarnerutippara uanga, uagut inersimasuusugut inuusuttortatsinnut oqaasinnguissalluta. Imatut, imatut nassuiaappallaanngikkaluarlugu kisianni maaniippunga, paasisinnaavakkit, takusinnaavara, malugisinnaavara, aliasutsitit, anniartitit. Taava pingaaruteqarpoq aqqutissiuusinissaq, oqaatigineqakajuttarpoq imeramiuna imminut toquttoq. Imerneq, imigassaq aalakoornartortalik imaattoq, udløsende faktoriuvoq, tassa imaappoq. Aliasuuteqarsimagaanni, erloqissuteqarsimagaanni, imeraanni, eqqarsarluarsinnaajunnaarluni imminut toqunnermik kinguneqakajuttarpoq. Kisianni imigassaq namminermini imatut, qanoruna. Qanoq oqassuunga soorlu aallarniissitaanngilaq ila. Taava immaqa tassani soorlu aliasorujussuarneranni, malugisinnaagatsigit inuusuttortagut aliasutsit, malugisinnaagatsigit allaasut Ninap oqarneratut nerrikillisit, siniinaavilersi, sinippiassaartit, tamakkua assigiinngitsut. Immaqa siunnersulaarlugit, paarilluarlugit, imernaveersaalaarit, maaniigit, toqqissisimallutit, uagut ilagitsigut, ila taamatut uagut inersimasuusugut inuusuttortatsinnut qanoq illersuisinnaanissatsinnik pikkorinnerulertariaqarluta. Oqaatigisaa psykologiskimik nassuiassagaanni tassa imaappoq inersimasuusugut misigissutsinik aqutsisinnaaneq uagut immitsinnut eqqissiteriarluta meeraq inuusuttorluunniit aqqutissiuunneratigut ilinniartipparput misigissutsit sakkortuut uloriananngitsut taavalu eqqisseqqittoqarsinnaasoq. Taava misigigutsigu sakkortoorujussuupput misigissutsit uloriananngillalli taavalu pigereeraanni ingeqataarluniluunniit misigereeraanni toqqisseqqissinnaapput. Taava taanna nalussanngilarput, peroriartuutigissavarput, qanorsuaq misigisaqaraluarutta, qanorsuaq eqqarsaateqaraluarutta, toqqissinnaagatta inuuneq ingerlaqqissinnaavoq. Taava taanna neriuuteqarneq upperinninnerlu toqqammavisumik qamani pigissavagut. Ja, Aqissiaq. Taavalu uku imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut aalajangersinnaanerat mikisuaranngortarpoq. Taamaattumik uagut inersimasutut imaluunniit nukissalittut taakkua sinnerlugit aalajangissuugut, aalajangersimassuugut, illit imminussanngilatit, uanga ikiussavakkit. Tassa qamani nalornipput aamma tatiginnissinnaanngillat aamma takunnissinnaaneq neriummik mikisuaranngoqqavoq. Taamaattumik tassunga killittut sinnerlugit uagut aalajangertassuugut. Naamik, imminussanngilatit, aqqutissaanngilaq, uanga ikiussavakkit. Taamaalinnerinnarluunniit tusaalertarpat, nå, taamaassanngilanga. Allannguerujussuarsinnaapput tamakkua iliuuseqarneq, taakkua aalajangersinnaanerat mikigaarmat oqaluutsiinnarlugit ilaanni tusarnaaginnarluniluunniit iluaqutaasinnaavoq, kisianni aamma sinnerlugu soorlu tigullugu, nej, taamaaliussanngilatit. Soorlu unitsillugu imaluunniit annillugu pisuttualaarta, tassa aalajangerluta taakku sinnerlugit, aalajangersinnaanermik mikisuararsuanngorpat. Arnaaraq nunarput siumut ingerlalissappat, unamminartut suuppat, qanoq akiussavagut? Ja. Apeqqut angisuukuluuvoq, ersarissumik akiniarsarissavara. Isumaqarpunga taanna kineqarsinnaasoq soorlu inuiaqatigiit iluanni ilaqutariittut ataasiakkaatullu. Aggustimi Alaskaliassagama. Tassani suleqatigissagakku universitetit. Alaskami imminut toquttarnera qaffasinnerpaarpaarpaa inuppiaat juuppip akornanni pinikuuvoq. Kalaallit Nunaanni imminut toquttarneq qaffasinnerilluni. Kisiat apparterujussuarnikuuaat utoqqartatik ilaseralugit, inuusuttut imminoriarnikut katersoriarlugit, pinngortitaliaallugit, piniarnermut, aalisarnermut, sisanermut ilinniartigillugit. Imannak oqaloqatiginnittaqattaarneq ingerlanneqanngikkaluarluni, sammisaqartinneqarlutik, najorneqarlutik, ilagineqarlutik. Campit pingasoriaq taamatut ingerlanneqarpoq, imaanngilaq ataasiakalaarami tassa. Aasaqqimmat aamma taamatut, aamma aasaqqimmat aamma taamatut, PhD-liarineqarnikuuvoq taanna. Paasissutissap taassuma takutippaa, piorsarsimassutsikkut tulluusimaarinninneq, imminut toqunnissamik illersuutaasoq. Inuusuttut ukua imminoriartarunnaarsimapput, ulloq manna tikillugu ajornatik inuupput. Aperineqaramik, ilisimavarput imminut toqoriarsimagaluaraanni misileeqqittartut. Imminut toquttut amerlasuut imminut toqoriaraluareersimasarput aamma amerlanerpaartai. Uku imminoriartarunnaarsimapput utoqqartartut aliasutsikkusunnginnamikkit. Ila, forbundethed, atassuteqarneq. Taamaammat taanna uagut Kalaallit Nunaanni aamma piorsarsimassutsit taakkua pigereerparput. Pinngortitarsuaqarpugut, utoqqartagut assaaleqipput, ilisimasanik ulikkaarput tunniussaqarusupput. Iluamik akilerlugit, frivilligimiinnaq una suliassaq ingerlatassaanngilaq, sakkortoorujussuuvoq una imminut toquttarnermut pinaveersaartitsineq. Aningaasalersorluarneqartariaqarpoq, allaffissorniinnaanngitsoq, strategiiginnaanngitsoq, imaanngilaq atorfinittat amerlillugit, taava pappialarsortillugit, inuit tikivillugit una suliaq suliassaammat. Eqqarsarpunga aamma, nunasiaataanerup kingunipiluit ulloq manna tikillugu atorparput, taanna ilumoorpoq. Ulloq manna tikillugu kalaaleq atorpassuagut uanga aamma imminut aqqusaarnikuusut, nalunngilara aamma issiasut arlallit aqqusaarnikuusaat, akissarsiatigut immikkoortinneqarneq. Kalaaliunerput peqqutigalugu inissianik ajornerisinik tunineqartarnerput, tikisitat ajunnginnerisinik pillugit tamaaniiginnarniassammata. Nunarput isumaqarpunga siumut aallassooq. Qinikkat kalaallinik atorfinittaqarnissartik salliutilerinik. Kalaalerpassuit aatsaat taama ilinniarsimasut amerlatigilerpugut. Aatsaat taama nukissagut annertutigilerpugut. Aatsaat taama ilisimasaqartigilerpugut qanoq isilluta siumut aallartitseqataasinnaanerluta. Taamaammat taanna inuiaqatigiittut Kalaallit Nunaqavissut salliineqartariaqarput, ilisimasaqarput, pingaaruteqarput. Alaskamiu arnaq Linda Juul Maamaaq Inupiaq taama taasarparput ukiut 30 sinnerlugit imminut toquttarnermut pinaveersaartitsineq suliaqarpoq. Pikkorissaraangamitugut oqarfigisarpaatigut taanna inuit tamaavik iseqarpugut takunnissinnaasut, siuteqarpugut tusarnaarsinnaasut, uumateqarpugut inoqatitsinnut misiginnissinnaasut, misiginneqatiginnissinnaasut, inunngornitsinni sakkussaqareerpugut imminut toqunnissamut pinaveersaartitseqataasalluta. Taavalu neriuppunga uanga siunissami illoqarfiit tamarmik Nunaqarfiit uanga maannakkut suliaanni aamma 30-t, 60-iusuni tikittareerparput Vilhelm Berthelsen kalaallisukoloogi peqatigalugu aamma Henriette Berthelsen kalaaleq psykoterapeuti. Tassani 30-t nunaqarfiit tikinnerani aamma paasereerparput kalaallit eqqartuillaqqittorujussuupput imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermik. Apersuisarpugut suut siunnersuutissarivisigit, suut ingerlalluassappat, suut amigaatigivisigit. Nunaqarfinni ilaatigut taaneqartut taarusuppakka meerartatik illoqarfimmi aallartinneqaraangata. 14-iinnarnik ukiilik, 12-iinnarnik ukiilik. Ilaqutariinnerat taanna aamma arlaatigut aserivisarpoq. Meeqqat ila uanga takorloorsinnaanngilara meeraqarpunga 14, 19-inillu ukiilik. Avissaartinneqartarnerat meeqqat angajoqqaanni aamma taanna ulorianarpoq. Taamaammat taanna neriuppunga systemitigut aamma arlaatigut akiorneqarsinnaajumaartoq, ilinniarsinnaapput meeqqat aamma nunaqarfimmiikkaluarlutik allatut. Ila una Europami qiviarpallaarsimavugut, aataat iluatsissuugut, uku pigitsigit, aali nunatsinni pinngortitarsuarput utoqqartagut ilisimasaq katassannginnatsigu una forbundethederput avatangiisittunnut. Taanna suna tamaat tikillugu isumaqarpunga illersorniarneqartariaqartoq taavalu illoqarfiit tamarmik, nunaqarfiit tamarmik imaanngilaq oorarparujussuit atorlugit kisianni traumacentereqartariaqaraluarpoq, kingunerlutsitsipilussimanermik katsorsarneqarsinnaasut ulloq unnuarlu, unnuami naneritinnguaq ikimasoq, isumaqartoq aggersinnaavutit. Inuit imminerusuleraangata pingaartorujussuuvoq kisimiitinnginnissaat. Allaat inuup misigisarparput aggertarput imminut sianerlutik, unnuaq annilaangagaqarpoq imminussallunga. Okay, maani sinissuutit, ilagissavarsi, qimaavissanngilarsi. Ila, taanna impulsivitet kataqqittarpoq, aqqusaartarpaat qarasarput timerpullu. Pingaartikkalu inuusuttut ingammik tassaniinnerani oqarfigissallugit, paasisinnaavara taamatut misigigavit, tassaniiginnaavinnavianngilatit. Immaqa ullut marluk tassaniiriarlutit kataqqissooq, qaangiuteqqissooq. Tassaniinninni kisimiinnginnissat isumagissavarput. Tamassinnut ataatsimik, tamassinnut aperusuppunga. Ataatsimik iliuuseqarsinnaagutta, tassa massakkuminngaanniit iliuuseq ataaseq iluaqutaasinnaasoq. Suusinnaava? Aaqqiissutit uanga isumanni taama ajornanngitsigisinnaanngillat. Imminut toquttarneq oqarnittut imaannaanngitsukkuluugami assigiinngitsorpaakkuluunnik iliuuseqarsinnaavugut, assigiinngitsorpaakkuluunnik siunnersuuteqarsinnaavugut, kisianni pingaarnertut uanga oqaatigerusuppara assut. Inuiaqatigiittut paasisariaqarparput, ajornartorsioreraangatta ikiortissaqarpoq. Ajornartorsioreraangatta kisimiittariaqanngilagut. Tassani pisortaqarfiit akisussaanerat naqissuserusuppara. Inuiaqatigiittut ingerlanitsinnik siuttuugamik, aqqutissiuussuugamik, tassani aamma qanoruna, aaqqissuussaanikkut systemip aaqqinneqarnissaa tassani uanga aaqqiissutitut annerpaatut isigivara. Tassani politikerit nunatsinni siuttut oqaatigisariaqarpaat, aap, ajornartorsiorpugut, inuusuttortagut imminut toquttarput kisianni ikiortissaqarpoq, kisimiinngilatit, aajukua ikiortissat uagut qanoruna, neqeroorutigisinnaassagut. Taava oqaannavittarpugut ila systemimi, inuusuttortatsinnut oqassuugut kisimiinngilatit, kisimiinngilatit, kisimiinngilatit. Kisiannilu nakorsiaraluaraangata imminut toqoriaraluarlutik innartinneqaraangata aqaguani ingerlaannaq ingerlarteqqinneqartarput. Ikiortissarsiorlutik napparsimavimmukaraangata itigartinneqartarput sulisussaaleqineq peqqutigalugu ila. Taanna qanoruna balanceqannginnera taanna aaqqinneqartariaqarpoq, oqassagutta kisimiinngilatit aamma takutittariaqarparput kisimiinngitsut. Tassa ikiortissarsiorneq taanna tigusaasunngortinneqarnerusariaqarpoq uppernarsarlugulu inuiaqatigiinnut ikiortissaq qanoruna piusoq. Nammineerlunga arlaatigut nanertisimanermik misigiguma. Saaffissat iluaqutaasinnaasut suusinnaappat? Tusaanngaqarpoq. Aamma inuleriveqarpoq. Taavalu aamma saana imaluunniit napparsimaviit, politiit, minnerunngitsumillu neriuppunga ilaqutaqartut, neriuppunga ilinnartitsisoqartut, neriuppunga kammalaateqartut, neriuppunga angajoqqaaqarlutillu allatigut inoqataanerminni attaveqartut. Tassa taakkua pingaarnerpaajupput. Unami tassa ilaa soorlu tassani nammineerluni inissisimagaanni soorlu illit oqaatigivat, suna tamarmi immaqa pooqattannguup iluaniittutullusooq illini eqqarsarsinnaanerluni una soorlu tusaagaqarpoq, usimaa tusaagaqarpoq, soorlu tamakkullu ila taamatuffaa inissisimatilluni. Qanoruna tassami imminut qanoq kaammattussuunga inuuneq toqqarniarlugu. Suna iluaqutaasinnaava? Oqarneratut Nivi ingerlaannaq suna tamaat akiuminaappoq. Kisianni pinaveersaartitsinikkut pingaaruteqartorujussuuvoq aamma misigissutsitigut aqutsisinnaanermut ilinniarneq, aamma oqaasinnguisinnaanermut ilinniarneq, kisianni aamma Arnaaraq soorlu oqaatigineratut avatangiiseqartariaqarpugut arlaatigut nalunagu saaffissaqarneq. Taamaattumik uaniilersimagunik inuk ataaseq qanoq iliussuunga matoqqavunga. Taava tassani kukkoreersimavugut. Uaniittariaqarpugut nalunngillugu uaniikkutta arlaatigut kina toqqissisimaffigisara saaffigisinnaavara. Unami arlaatut nanertisimanermik tassa depressionimik arlaannik atuaqartaraanni. Arlaatigut aamma nerisat apeqqutaasinnaapput iluaqutaasinnaapput, Nini? Soorunalimi sunaluunniit iluaqutaasinnaasoq iluaqutaasinnaavoq. Kisianni aamma oqaatigineqartariaqarpoq imminut aqussinnaaguma soorlu aamma Aqissiaq oqaatigivaa disciplin imminut makitissinnaaneq taanna pigisinnaagukku peroriartornermut aamma ilinniagassarivara. Taava tassani disciplinimeereerpoq imminut aqussinnaanermeereerpoq nerisat peqqinnarnerusut uannut suut atussanerlugit. Nerisat peqqinnanngitsut atortuartarsimagaanni takussutissaareerpoq arlaatigut immaqa ubalanceqareersimasoq tassa imaappoq oqimaaqatigiinngittoqareersimasoq. Inunngortarpugut peqqissoorusulluta, inunngortarpugut inoorusulluta. Taanna tassa tunngavigivarput, ineriartorusuttuuvugut. Taava sumut killikkunnaarsimagut arlaannik peqquteqarpoq, taanna peqqut paasisariaqarparput. Kisianni tassaniikkutta depressioneqarluta. Ilaatigut immaqa aamma piffissaq annertuallaaq nukini atuiffigisimavarput uatsinnut tulluanngitsumik. Imaluunniit pisariaqavissimavoq ilumut unikkallarluta eqqissinissarput. Angusaqarniartuartarpugut ilaatigut, angusassagut aajuku ajunngilaq uanga kisianni massakkut qanoq ippunga. Taanna pingaarnerpaajuvoq. Eqqissisimaarsinnaallisaaneq ajunngilaq. Inissaqarpoq. Kisianni aamma ingerlariaqqissinnaaneq soorlu Aqissiaq oqarneratut aamma pingaaruteqarpoq. Taamaattumik taanna oqimaaqatigiissinnaaneq attaveqartussinnaasutut misigiguma. Taava nalussanngilara arlaannut tulaaveqarsinnaallunga. Taamaattumik illit immaqa tulaaviusinnaavutit kammalaaternut, immaqa illit tulaaviulaarsinnaavutit. Imaanngitsoq annerusariaqartugut uaguutilluta. Soorlu uanga inuusuttuarallunga immaqa allarpassuartitulli imminut toqunnissamut eqqarsaateqartarsimavunga. Taavalu pilersaarusioreersimallugu. Kisianni allanngortut peqqapiloorpoq. Uanili pingaarnerpaajunikuuvoq uanni. Taamanikkut 14-inik ukioqarlunga kammalaatiga, kammagiinnarpara, ilagisarpara, allanngunngilaq, nammineq oqaaseqarnerunngilaq, arlaatigut annerunianngilaq, saninniiginnarpoq. Patajaatsumik saninniippoq, misigiffigivara toqqissisimaffigalugu. Tassa taassuma kammalaatima aamma annannikuuaanga. Imaanngitsoq nalunnginnerusariaqarit qanoq iliussanerlutit. Saninniissinnaagut kammalaataallutillu. Annerusariaqanngilatit tassa taannaavoq pingaarnerpaaq. Aamma una oqaatigipallakkusuppara imminut toquttarneq taama annertutigitillugu, taama imminut toquttartut taama amerlatigitillugit, inuiaqatigiittut aamma periutigisoornikuuarput aqqutissatut isiginera. Taanna aamma naqissusertariaqarparput ila imminut toquttarneq aqqutissaanngilaq. Uagut nammineq suliarisariaqarpugut imminut qiviarluta, immitsinnut oqarfigalita. Oqarfiginaavittassaagut, qanorluunniit artorsartigigaluaruma imminut toqunneq aqqutissaanngivippoq, allarpassuarnik aqqutissaqarpoq. Taavalu taamatut eqqarsarneq kanginarunnaartunngortinnissaa, ila inuppassuusugut, amerlanerpaajussuugut oqarneratut inuunitsinni tamanna aqqusaartaqatsigu. Taavalu pisuusoqanngilaq. Ja, pisuusoqanngilaq. Inuiaqatigiinni tamaat isigisariaqarparput susoqarnersoq, pisuusoqanngilaq. Pisuunngilatit arlaat qanigisat imminut toqussimappat. Arnaaraq illit aamma oqaaseqarniarputit. Ja. Taanna isumaqarpunga apeqqut iluartoq qanoruna nerisat pillugit eqqaasaqaravit. Nakorsaq suleqaterput uagut ICC-mi ilaasortaaqqataavoq Gert Muldvad. Taassuma misissornikuuaa nunatsinni nerisaqarneq kalaaliminartoriaaserpullu. Tassani misissuinermut saqqummersinneqarluni tassa nerisagut peqqinnartuusut. Kisianni uani paasissutip nutaap aamma ilaa saqqummiunikuuaa ilaqutariittut sapaatip akunnerani marloriaannarluni pingasoriarneq nereqatigiittarneq imminut toqunnissamut illersuutaammat. Nereqatigiinnermi takeriataarsinnaasaratsigit ilaqutariinnitsinni arlaat allanngortoq, aliasut ila ersiutit takissutissat. Taamaammat taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma taasallugu apeqqutaavallaanngilaq sunaqqissaaq nerinerlugit. Kisianni nereqatigiittarneq taanna ataatsimoornermi ila aamma pilersitsisarnera nunatsinni ilisimasat taakku aamma saqqummiinnikuusagut, naggueqatittut saqqummiikkaangatsigit iluarersuartarpaat isumaqataaffigalugit taanna ataatsimoortigillaqqittarpugut ila nereqatigiilluta suugaluarpat arlaannik nassalaarluni ilaqutariaqarpat nereqateqarnissamut periarfissaqanngitsunik taava immaqa aamma qiviarneqarsinnaavoq sumut allamut nereqatigiiffimmi pilersitsisinnaavugut. Taavalu taanna Niviaq eqqaasaa pingaaruteqarluinnarpoq, imminut toqunnerit tuniluuttarput. Pissutitigut, virusitut tuniluunneq ajorpoq. Pissuseq ilikkarsimasaq ajornartorsiutinnut aaqqiisut tassa imminut toqulluni. Taanna Englandimi inuit million sinnerlugit misissuiffigineqarnikuunerani saqqummernikuuvoq ilaqutariit imminut toqussimasumik nalaataqarsimasut generationit nikikkaangata. Imminortunik nalaataqarnerusarsimapput ilaqutariinnit imminut toquttunik nalaataqarsimanngitsuninngaanniit. Taamaammat paasissutissaq una takutinnikuuaa pissuseq adfærd tuniluuttoq. Taamaammat aamma nunatsinni imminut toquttarneq isumaqarpunga qaffasittukuluusoq Niviarlu erseqqissaataa toqqagivara. Taanna toqqarneqassanngilaq, ia, imminut toqukkusulernermut tikinneqartarpugut. Ia, inunnut ajornartorujussuuvoq, naalliinnartorujussuuvoq. Kisianni ilinniartittariaqalerparput, ilinniartittariaqarpugut aqqutissaannginnera. Imminut toqunneq aqqutissaanngilaq. Taamaammat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq apuussornissaa tuniluuttarnera taanna annikillisartariaqaratsigit. Torrak, oqaatigilaarusupparput uanga aamma nammineerlunga højskolerlunga eqqaamangaarakku nalaataqaratta atuaqatitsinnik, tassa imminut toquttumik. Taava kingorna ataatsimoortinneqarluta oqarfigineqarpugut: Nipitimmik imminut oqarfigilaaritsi, imminut toqussanngilanga uanga. Taanna aamma oqaaseq isumaqartorujussuuvoq. Aamma taanna isumaqataana. Iluanni ila imminut isigilaarluni eqqaamallugu aliasulissagivit saaffissaavunga. Sunaluunniit uani oqaatigisinnaavat imminut toqukkusulissagaluarivit uani taama oqarsinnaavutit. Ila isumaqatigiilaarneq aamma taanna iluaqutaasarpoq. Tassuugu naggasiissaagut. Tassa naggasiutigalugu apererusuppassi isiginnaartutsinnut arlaannik apuusserusunnersusi. Oqariartuutit annertoqattaarnikuupput kisianni tassa naggasiutigalugu arlaannik apuusserusuppisi. Oqaatigineqartaarnikuupput kisianni naleqarputit, pingaaruteqarputit. Naleqarnerit qimassinnaanngilat, misigisinnaavutit naleerullutit. Immaqa aamma ilaatigut misigisimasatit naapertorlugit. Kisimiinngilatit, ikiortissaqarputit. Qaamaneqarputit, asanninneqarputit, asanneqarsimagavit inuuvutit. Tassa taama pingaaruteqartigivoq inuunerit. Inuuneq pingaarnerpaajuvoq, qanorluunniit misigisaqarsinnaavugut. Kisianni ingerlaqqittarpoq inuuneq. Ikioqatigissaagut, tapersersoqatigissaagut. Naleqarputit, pingaaruteqarputit. Uanga immaqa oqaatigerusuppara allannguisinnaavugut. Nalunngilara inuiaqatigiinni ajornartorsiutit amerlasuukuluusarput kinguaariinni ingerlaqattaartut. Aamma taamaattussartut isiginnalertoornikuuarput, kisianni allannguisinnaaqaagut, ilaanarujussuaq sapinngilagut. Meerartarput illersornerisinnaavarput, meerartarput naleqartinneralugit, imminut naleqartinnerutilerlugit perersaarsinnaavagut, allannguisinnaaqaagut, kinannguugaluarit, kinarsuugaluarittaluunniit. Una apeqqutaanngilaq aamma Nina oqaatigereerneratut ilinniarsimasuusariaqarneq, suusariaqarneq. Inuugatta aamma Arnaaq oqarneratut, inunngortareerpugut inunnik allanut misiginneqataasinnaasutut. Tassani pingaartippoq oqaatigissallugu allannguisinnaaqaagut ilaannakulooruk. Arnaaq Naluara, naggasiutigalugu arlaannik ilanngussaqarusunnersutit. Taava tusarnaaginnarlusi imaat, qanoq nuanneq iluarsuaq taapalippoq. Isumaqatigivarsi. Taavalu aamma uanga apuukkusuppakka ukua imminoriarnikut ullumikkut ajornata inuusut apersornikuusanni oqariartuutigerusutaat ilaatigut taassavara. Depressionerivit aliasorujussuarlutik imminoriareernikuunerput kingorna annermik. Pisariaqartittarsimavaat orninnaqarlutik, naqqinneqalaarlutik, skooleriarlutik, anilerpugut. Soorlu ataatsip oqaluttuarivara ataatara lejlighedinut nuuppoq, annilaangagamigit imminoriaqqinnissaraa. Malugisarnikuuara ataatama annilaanngigaa inassallunga, naqqissallunga, nalligeqigaminga, annilaangaqigami. Kisianni uanga pisariaqartissimagaluarpara inanneqalaartassallunga nerissuutit, uffassuutit, qaanniarit, ila. Taanna uku oqaluttuat piviusunik aallaaveqaramik. Taamaammat taanna taarusuppara uanga aamma ikiuinitsinni tassaniisinnaasugut. Taavalu aamma imaat imminorusukkaangata inuit oqaasinnguisinnaanerat killeqartarami. Taamaammat aamma taanna paarinarilaarnissaa aammalu aamma ila oqaloqatigiiginnarlutik suut tamarmik ammarsinnaassannginnerat. Relationi taanna ila ilagiittarneq, ilagiilaartarneq, fjernsyn ilagiilaartarneq, ataatamut ilagiittarneq. Taakkua tamaasa annikikkaluartut aamma imminut toqunnissamut illersuutaaqataasinnaapput. Taavalu immaqa ullut arlaanni toqqissisimalerunik oqaluttuarsinnaanngorlutik, suut pisariaqartinnerlugit, suut killerinerlugit, ilaallu ilanngullugit. Taanna taalaaginnarusullugu. Ja, Arnaaq, qujanarujussuaq, tassa Aqissiaruna aamma pikkorissaassalluni Messengeriminngaanniit anniarami. Pulaartugut Niviaq aamma Nina, qujanarujussuaq peqatigisinnaagatsigut. Eqqartugarput aamma nuanneraluaannarpoq. Tassami naak sakkortugaluartoq kisianni suli eqqartugassaqarluaraluarpugut kisianni piffissaq taamaalivoq aamma. Neriuppugut isiginnaartunut arlaannut iluaqutaalaarumaartoq. Qujanaq isiginnaarassi, marlunngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.